Belum lama nih yo. Nih. Preman tobat. Mokalis ini. Jano. Enak masakannya. Garang, uli, boliu. Nasi ni tak. Nasi ni kat sana. Karena mungkin dengan nasi Ini goreng. bukan ikan lu. Yo, dek, jangan apa. Dari saya nyimak mesin nasi. Jadi, cuma pun nak bayar, yo, double. Aduh, kita. Nasi dah double. Ini lebih. Nasi ini gede. Ya ngomong sih. Ini saya nasi jenggo. Terus, contoh cewek tu udah di belang, nuannya nak lugu, pendiam, cium lagi potong manut, cing gitu kenapa? Ada nomor tato, kerja jalanan cewek tu, kayak jalanan di itu kan. Naga mbak sih tu, nuannya sedang ngilam mukon nuannya. Irago belang. Kedai yo, salah yo. Ini kali hilang loh, kali aju. Dia Jun di mobil. Meneng barak. Ini tidak di jet nonton. Mak, Ayo, jadi lagi leleh. hah? Lu dia lagi leleh. Ini di mobil. Mampu bisa aku ke tuna. Tuh. Sampai ngoyong di mobil. Ngoyong. Begitu nak. Jadi bawa kau tu ni mak. Jadi ciri je mak. Terus ngajangi ke motor ya dia. Dia mau keke kan enggak. Dia mau jalan. Ceng. Pipis nah. Dia mak motor. Avanza baru. Terus nebel teko. Di sini aku mampis tu. Ya itu kejut. Siapa yang bisa terkejut melihatnya? Baru itu sini bro. Makin keras. Jauh dulu. Mungkin jauh bingung.
baru jam 12:30 makin belum kerasa adik kita deh yo kita gue suka masuk yang dari DPR dia buat utang gini tuh di mesti lupa di motor terus sesak napas tuh aku nungguin kita tuh terus si game tuh Mario bidang beliang kok masuk ya ayo hilang yo ya tukang kadang-kadang kan yo ajak ke kantor kan yo dia dapat tuh masukin sinyal itu tidak gitu nah itu tukang parkir ikan 12 tukang parkir tuh kejut yo dia jagain cross kadang ada samping udah dia gini nanti takutin ya orang mau alarm mobil mau bunyi dan ada juga alarm saya lihat ini ini kalau cuma jam pulang di motor harus hidup motor tadi gitu masih no mau motor main gitu aja kerasa ada yang beratnya ya itu siang kenapa kayak untuk itu kia ya apa sih 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 Mungkin kan balik secara langsung sepak bola bubung